bati maaf kurang jelas semua jeng teh bati ne liling. Batik lai tutu rendan batu dalam kurung nesok panti dalam kurung nesok nek sere rinas panti indok cika batik nesok panti mama berta batik nesok panti mama batik nesok panti tanta poya batik nek poya cika nek lembang batin esok panti mama Jenny batin poya dak dua bayi bapak Dirga lagi tole di pemalole deh. Lagi pengen atau lagi main tidur di dalam lagi puli nama dulu yang gena tuh enak ini dari matang ngobrol di piungnya tuh jadi tolong ya dari pataman berluar kiranya penyampaian Rapa batin esok panti mama Pina batin esok panti bareng batin esok panti batina nek alan nek esok panti nek kanuna nek esok panti ndok lisu nek esok panti sola batin nek bokok ndok minda batin nek poya Bapak Ronald batin esok panti nenek Aura batin esok panti Barret batin esok panti Kapu batin esok panti Pengawini batin esok panti Indok Cika batin esok panti Mama Berta batin esok panti Mama Berta Bapak Tiara batin esok panti Nek Tiara batin esok panti Nek Ina batin nek Boko Kristina Rungu batin nek Poya
Kung kadang batine sok panti. Tanta Poya batine Poya. Tika nek Lembang batine sok panti. Mama Jenny batine Poya ada dua bayi. Papa Adirga batine Poya. Baratuan ka. Tolong na. Tutumpong ni. Kuya na lapor, ready check. Di lapor, ready check. Nendo tambah kapimilian lami mung kato batu mabuatan dan kilang pengarepena ipatu tila lami borisan di mata kelambanan na langan itu kampili lang sa ite tarubulan minatong pembukai itu kan ayan kalau semua dikit nana ladu kaya tongolona kaya to di tingara tu kala lepungan ton kada di bantalulangan tu kana lili kana toraya mi tonton di polono tiro di minyak dan sanela dan tulah ka buko na bat terbulan na tiro rede kan todo ka pamana sa pan nalang ada isu sarian na wal sama ni nah tonton di tingara tu kan bentu terbulan na di terbulan na kalima na wal sama ni dari kusang alamas yang salah ikanan di kalinga masuk upamu sa padiran itu tuni paperan ini dai angge na terbulan miki kasane ada alami pas itu bumo tampo pakam saya na buat di kalinga na kalima anak kita halo ko sumita mo boleh na kalau semua dikini kami pasal kita ada opang kali kita apa kalau boleh nak kotondo tobat tangan na salang alangan atau apa na tor kawo na sekendek kini na kalimaan na natin malupo na sa kirangarangan na sa sugi-sugi na langan do kaya nalat pangalo na kasiguro jadi itu sa ngalami alas usi mo papalangan kalate mo papendek kumikanan di kalingan palidan sa pilihan na mas yang selalu ikanan di kalingan kaya nang iburuk ko na masak pango sa palidan sa papalangan di kalingan pelak tonton na pilitin na pal ang gena akamantin na pakan kalian api mo na kuno kalina na pakawalagon naman anang mo ni mama apakamantin na pilitan na kuno ang gena kita pakawalagon nama yang selalu ikanan ni kalinga ran ni duduk ko ran hindi do bangunan yang punen ang sa pamo sa pilitan ni pilitan papanin ni len kulila ko do pinoyar ngari ni todo lagi potong ulo kapra pengkulia to maran ni ko peng pasten sundo markelok na po sa pendagan nama lambi ang gena kita
Tobi palulong yung narawapulo ni ngayon ang mga paratulan na lipungan tondo. Kaya lada, lumok ko ni matalalan na lang yung dula kung aparatol at kiniti patagulin ang